Itu ndak hansip tu, yo. Itu ndak hansip tu, itu. Ini memang model itu lah, Pak. Dari dulu awak kecek Apak leh. Dari partamo masuak kecek Apak, kana Apak dulu kecek leh. Godok nan tarimo leh Pak, cawak mah. Ini memang model itu lalai lah, cawak mah. Kan malah karajo-karajonyo awak mangarajoan gitu kadang-kadang ada. Awak karajoan sajo ndak ado mah. Memang model itu lah, Pak, pecat, pecat. Bapak pecat tadi? Ah, sudah pecat. Ah, ini memang pecat sajo, Pak. Jadi, beko kan soal apo namonyo ko? Kesejahteraan uang-uang apo gaji-gaji bisa ka awak sendiri tu, Pak. Ndak banyak memang model itu, ndak banyak tu rancak perusahaan, Pak. Pak dukung bana, Pak. Nah, karyawan-karyawan model itu tu ndak bisa pakai di apo, pemerintah mah, Pak. Ndak bisa, Pak. Memang harus yang apo awak pakai kini, yang rajin, model awak, awak kan jam bara, Pak? 7.30 tibo kan? 7.30 pas awak tibo, Pak. Ndak dok nah talambek, Pak. Kadang awak malam nah, kadang-kadang awak dok siko ke. Ko lah, lingkuang ko lah sapu sado, ah? Barasiah sado, Pak. Barasiah sado. Iko kalau ado janjang, Pak, atok barasiah mah, Pak. Dek sangkiang apo nyo mah. Sangkiang rajin awak karajo. Ko mah kan ndak ado barasiah, barasiah ko sado, Pak, Pak. Cuman siko se agak kumuah satiok tadi, Pak. Tu ko kak sapu sabananyo, Pak. Kak sapu. Lah salasai Rio ngecek tu, yo? Lah. Alah. Apak caliak, Rio manjilek. Manjilek apo, Pak? Maambiak-ambiak muko ka Apak. Ndak ado, Pak. Ndak mangecek nan sabana, Pak. Ndak ado mangecek nan sabananyo, mamburuk-burukan Godok. Tu Apak nilai dalam birokrasi tu dak buliah. Tu namonyo bamuko duo ka atasan. Di segi kedisiplinan, di segi hubungan awak sasamo karyawan tu kanai. Mulai bisuak pagi, Rio ndak ado lai. Hah? Ndak ado masuak, Pak? Pak pecat. Salah lo, Pak. Apak ndak paralu ngecek banyak. Apak ndak suko urang manjilek. Ka baranti kini, sajo kalua kini atau bisuak pagi? Kini, Pak.